Non birtang tonpen arjupon sinang police officer Junmuni Rabha bangsopir thepen avedelo lapen kiso kimirji mini pu hospital along si chelang ponlo bon sita me kopai kelang no ajok aprang damnang poklo lapen bangso along birta kelong don atengke jakhala banda anat ajo jirlo apor porphai hini alom si truck tepa prap parpik ajok kedam bom ahutsi accident that pusi birta longdon lapen kichilot Junmuni Rabha arong Nogang district anathu pusi birta gripdun long News Report Public TV Karbi Anglong. Non birtang tonpen arjupon sinang piniarua ceklo tarik retrok arni CPIML pu asong atum mate Hills Party Committee pu atum penap arni aphan atheke 1986 pen nang je song bom bang bom si pinian ingdeng thongkera trok an nang lilo lapen ke hemprek autonomous estate kachesong CPIML liberation ahin pen nang jalin si penap arni 17 Mei 2023 arni aphan atheke autonomous estate demande talon ponji pusi chethan pon lapen ke CPIML asong atum kedam tang an 36 an aningkan par et anta khai aphan karjap thip lapen kerat aphan kamatha ajok puan aningkan penta bharat chari aron alu kedotang 22 emet det pen aphi article 244a ateng pen nang chisong bom bang bom si Karbi Anglong lapen NC Hill arat atum ingsu arhang along sitame kachisong karjap thip ajok si non puta CPML do bom lo puta chethan pon lapen ke CPML tu atum hello hemprek atawar ke japon puta chethan pon tang te non angkon pen alang litum alam thepen le arjupon sina CPIML Liberation Hills Party Committee asayem along pini press conference ke pedopon nangko alat VP jasemetpet nil tumein pen isi press statement mate press note KTR pondolo lasi ladawan ke labuson lo pini CPIML Liberation Hills Party Committee ahin pen 17 May 1986 pencenglo nakche song bom si peningan bangke ningkam engdeng troxy thongkera troxy angdeng la hemprek mate autonomous state kache song aputha CPIML Liberation ahin pen narjap thiplo lase pini labangso press conference along penal bangke 17 May lo lase labangso bangke autonomous state demand de busi di tu main pen talong monpo penal lase labangso lo bangke nilitum CPIML party branch do area committee do district committee do lapende dak headquarter along Hills Party Committee asa hemalong sitame penap ditum adobe chetong pen mena lama kamthur lapende kadobe pen chengki chengwaisi penap dinto program along dodel penapi uthot ani gangsam penke milur ke kaipon labang sajai mekta dopondi lasinang litum kadobe ta sini lo damtang ningkan thongkebra trop ang kecheng pen nangke sombo mangbong si lada hemprek mate autonomous state labangke 22nd amendment labangso article 244 labangso autonomous state kelomhi labangso aputha labangke ilutum kado boida chini rodo lasila bangso nangache songlo penang ada bang potom bangke apram damdang lo pinia bangke martier kusi diduin dan hokon penangan tom bangke areng isu dolo penangan tunge jel ke jang dolo penangan tom bangke
Jel ke janjat kallo ahemarit ke chipunang asonta dolo. Lasi benangan aki sumke boyong mo pen da teklong lo. Police pen, military pen, lapen de hemprek kachesong aja kom pa munje fan fotu lo tu. Lai kato bawe sarsi lunsi Karbi Anglong di NC Hills halabang so hutu paksi ratatum labang so nang jesong. Lasi 17 May labang so hakke chengpen autonomous state nang jawa ke CPIML pensi nang jasi nang jesong lo labang. Lasi labang so aputha kalong lan arjab thimpen nang jesong pen ajo 1995 1 April নিয়ে বাংকে MOU accord lo London chetok lo labangso London na tengpen penangan elitum 30 department ja komjewan lo lapente hempred aja ko labangso bangke nujo complete mate 4 pillar usil usul penda nam hok lo lai ka do ba ja ko elitum tak Karbi Anglong NC Sakarman Wan. Lasidak penangan aja ko do dagla Karbi Anglong District Council adim ta Autonomous Council full. La pendra la bangso along legislative aja ko aron ke salam aja ko chewan ko executive power chewan ko. Lasi ka ilitum penangan aja ko ngomong pen bangke DC 11 SP Vanta ilitum Asia dan Karbi Anglong Autonomous Council pen kita un lahaya jakong sitame state government ahin pen sitame alam tu proy pamesi dagabange office memorandum pilo bangso office memorandum pidel terapi ha Di Fupen Rostom Hansen ang kilo abirta Public TV Karbi Anglong.